पुलिस ने बताया कि रविचरण पारा निवासी सामुलू देवर्मा के 25 वर्षीय पुत्र अमरजीत देवर्मा ने इस महीने की 13 तारीख को रात उत्तर महारानीपुर क्षेत्र में 14 वर्षीय बच्ची के साथ जबरन दुष्कर्म किया, लेकिन नाबालिग लड़की के परिवार वालों ने किसी अज्ञात कारण से इस घटना को छुपा कर रखा। लेकिन 6 दिन बाद बुधवार दोपहर मुंगियाकामी थाने में पहुंचे और बलात्कारी अमरजीत देवर्मा के नाम में लिखित शिकायत दर्ज कराई। इसी आरोप के आलोक में मुंगियाकामी थाने के पुलिस ने बुधवार शाम को आरोपी को धारा 2/2022, UC 376, IPC 24, POCSO act के तहत गिरफ्तार कर लिया। गौरतलब है कि नए साल के पहले दिन तेलियामुरा थाने के तेलियामुरा अनुमंडल में बलात्कार का मामला दर्ज किया गया था और इसी महीने की 19 तारीख को मुंगियाकामी थाना क्षेत्र में फिर से बलात्कार का एक और मामला दर्ज किया गया, इसी सब डिवीजन के अंतर्गत। अब देखना ये होगा कि पुलिस आरोपी को गिरफ्तार करने के बाद उसके खिलाफ किस हद तक कार्रवाई करती है। Nwng mai da chakha mwnai tini? Chaya kho. Aisa je nono sabo tamo khai kisa khulogwi sala. Ang hangraio abo ani dara no kwlai tongo. Ang hangraio mwnai somoi thangmani hinkhe nwng dogan khulok pai nwng dogan marina hwnwi hini ani hino. Hinkhe ang thangkha dogan khuloknai hinwi. A sano kwbagwi twlang thangkha ayang bolong digi. Hinkhe ayang girja nok kaisa tongo. Ayang twlangwi ano romphegwikha. Bini bumung tamo saida man? Manu Amarjit. Bini babani bumung le? Bini babani bumung khe maya. Lekha ano. Nwng nini boyes bwswk wngkha saida man? Manu. Bwswk? 14 bosor. Nwng pori? Poribo. Bo class o? Class 10. Hingkai bo dini gothona abo? Hangrai bazarni horni. Nono ni hinno dogan khulokna phaidi hinwi, manwi tlang hinwi. Norok dogan dibo? Chini dogan tongo. Hingkai nwng dogan bai girja nok bwswk chal? Chal kusu. Nwng chi chirikhokha aphuru? Chirikhokha. Haiphano buyango o tamni khlai bagwi chirikhokmani khnaliya okra rokbo. O box rok tamlai tongo? Kheto o hangrai de tonglai bro? Tongo. Nangwi akonwi ani nok bo kwrwi bolong, ano romphirkha, romphirkha akonwi bini dolongno call khlaikha bo. Ang bini dolongno call khlaima ang saimaya, ang lata chajak. Khorok bwswk romphre nono? Bo saichungno. Bini dolongno tamo hwnwi call khai? Bini dolongno chuwak nwngna phaidi rok hinwi call khlaio. Hwnkhe aphuru khe nini logi da sabo? A logi no ano yak rom tonwi rio. Ang kharnani bo kharmaliya, ani yago phone rok kwrwi ang kiri suka. Hwnkhe nwng nini ma babano nogo phaisa sabaikha o kok? Sana hinwi tongmani no. Ta kabdi, nwng je kapal kwlaima sadi. Sanani tongmano ang lachiwi o taindini phungo khe ang phasi chakha. Hwnkhe masong ano nugwi ano banchi rikha. Ano doctor rogo twlangkha. Twlangkhe akonwi ang kisa hamma hai wngkha, hwnkhe ang uansukha, ang tei thwiliya hinwi ulo ang thwitha hwnkhe bo mukto wngnai si. Nwng tak tamo nai? Ang tak bono case naio. Saja sasti rwna muchungo? Nwng je nono rape khainai ni borok bini bihik bwsa gwnang da? Bini bihik bwsa tongo. Bwsa khorok bwswk? Bwsa khe wngya kho, bihik bohok kotor. Bihik bohok kotor? Hwnkhe nono dogano, dogan khulok phaidi hinwi manwi tlangnai hinwi hinphuru khai nini masong no kwrwi da? Ihi, masong dai sori hamya hinwi daino naina thango. Ang saichung thango, bo dogan khulok phaidi hino, hwnkhe ang manwi rina thangkha ta bono dogano. Manwi rina thangphuru khai? Bo ano tlang thangkha ta, kwbagwi wngkha totra o yak riwi tlango, ang chirikhok chirikhok maliya, sebo totra o. Ang khai ani je thanai 13 tarik hangraini sarigo horo ani cheraini kaisa bepar twi ang ma phaikha. Abo khai wngkha ang bo nogo kwrwi ani cheraino je dogano manwi phainani phaidi nwng dogano hinwi hinna harwi o kaisa borok bini mung khai wngkha Omorjit. Hwnkha hwnkhe no bo phaikha ani cherai. Buphani bumung le? Buphani bumung khe Sumoilo. Bini para khe boro? Bini para khai Robicharan para. Hwnkhe no ani cherai khe dogano manwi rinani hinwi phaikha. Phaimani bisingo khe dogano bo manwi se pailiya, bono romwi twlang thangkha jor jolom khaiwi. Twlangma bisingo onek twisa digirok bolongo twlangwi bono je khainani khaiyakoi, bono rape khaiyakoi tonwi ri rikha. Toni pore ani cherai chirikhogwi bo phai maliya, karon a dino joto jagano box rok tamlai bui chair rok tongthotok wnglai tongmani. Dekhe se aboni bagwi ani cherai tei yagrogo phone rok kwrwi bini. Hwnkhe tongma tongkha hwnkhe ang ulo khe leui tongmani bisingo o cherai tamgwi sokpaiya wng tongkha. Ang bo nogo kwrwi nogo phaiya khe rutugwi maliya wng tongkha hwnkhe khoj khai rutuk thangkha. Rutuk thang bisingo maliya. Maliya no wng tongkha, ang onek cherai rokno bong dol rokno swngkha. Swngmani bisingo cherai rok khe bo saimaya. Saimaya hinwi saphikha hwnkhe ang uanakha je mo cherai biyang bwtwi thana kwlaikha. Hwnkhe maliya wng tongkha khe bo somo bono bini tei ungkulok rogo borok da tong saimaya. Ulo khai ani cherai je rom tonjaknai sapaikha. Bono saino rutugwi maya mang tongkha khe buino swngwi naikha, bong dolok gila cherai rokno swng naikha, ani mwtwi cherai no nuk hwnkhe nukya gwja mang hwnwi sai tongbaikha, hwnkhe uanakha ulo khai mo cherai biyang thana kwlaikha hinwi rutugmang rutugmang. Somono ungkulogo je tongnai borok rok bini pisono chwlani tong phano mana, ani cherai je rom tonjakmani pore o nogo sokphaiwi manwi pore kok swngwi phuru khai o kok rok khnakha. Ang tabuk ani cherai to bobisot kaisa nosto wng thangkha. Tamo naino? Ang tabuk bichar naio. O bichar naimani bisingo ko chwng salai bo naikha, koyek din somoi bui okra rokni kok naui oro da pailai mano case tes ta hinwi hinkhe borok sao je mungsa rimaya mungsa khaimaya norok case rina khe ridi hinwi nai phai ang tini thana sokphaikha, ang FIR khainai tabuk khai tongo. FIR khaikha? Nini cheraini boyos bwswk wngkha? Ani cheraini boyos 14 bosor.